الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ji tiştê aşkera ye ku dînê Îslamê de tiştê ji hemiya pitir terkîz li ser hatiye kirin û wekî dibêjin dînê Îslamê li dor dizivirît mesela tewhîda Rebbil Alemîn ye subhanehu ve teala. Mezintirîn îbadet Îslamê de tête kirin tewhîd e. Tewhîd yanî çi? Yanî êk danana Xwedê di wî tiştî de yê taybet bi wî ve. Êk danana Xwedê di wî tiştî de yê taybet bi wî ve. Yanî çawa? Yanî hindek tiştê heyn taybet bi Xwedê ve. Tu bihî hûsa bidanî bêjî ev tiştê Rebbil Alemîn tirîne Subhanahu ve Teala kesê dî ev tişte nînin. Wekî meselen çêkirina erd û esmana. Ev tişteke taybet bi Xwedê ve kesê dî erd û esman çênekirîne. Wextê bîr û bawerê te ew bin ku bes wî yê çêkirîn ev e tewhîd al defte, êkdanana wî al defte. Her wesa bi rêvebirina erd û esmana ne bes çêkirin. Kî erd û esmana bi rêve dibet her ew tenê ye Subhanahu ve Teala. Û her wesa ji wan tiştê ku Rebbil Alemîn Subhanahu ve Teala tê de lazim e yê bi tenê bît di bîr û bawerê me de ew e ku tiştê ji hejî îbadetî yê ji hejî îbadetî bi tenê lazim e Rebbil Alemîn bî Subhanahu ve Teala. Û ev e kakilka wî dînî ye yê Xwedê firê kirî bo Ademî, Nuhî, Îdrîsî, Mûsayî, Îsayî, Îbrahîmî, Yûsivî, Ye'qûbî, Îshaqî, Lûtî û hemî pêxemberê Xwedê Teala firê kirîn. Kakilka dînî ev e ku ebdînî bes bo Xwedê bi tenê bête kirin. Û her gavek ev kakilka henê li dev mirovî nebû wê gavê ma qelp bi tenê çi faydeyê diket? Bisilmanê evro li vî zemanî ji vê nuqtê piçekê dîr keftîn hay jê nemaye. Yanî nizanin ku tiştê ferqî têxte di navbeyna dînê wa û dînê dî de eva henê ye ku ebdînî lazim e bes bo Xwedê bi tenê bête kirin. Şirîk lazim e bo neyêne çêkirin. Ji ber hindê dibînî ew nabînin gelek ferqî di navbeyna dînê xwe dînê meselen Nasraniya de yan dînê Cuhiya de yan yê Bûziya de yan yê Hindûsiya de yan hemî dînê diyet erdî. Nuqtaş hemî esasîtir ev e ku dînê me berê me dete hindê em ebdîniya êkî bi tenê bikin ku Allah subhanahu wa teala çünkü ew bi tenê şajê ebdîniye dînê dî hindekê dî jî înî dikete Xwedê dibêjîtin dirist e tu ebdîniyê bû bikey. Îhtîmal e hindek ji van kesê ev fikra hel def hey ku hindekî dît kene Xwedê û ebdînê bûtên xwe bisilman jî bin. Çunkî ne îlla êk bihêt bijît dînekî dî heyî heq e û pêxemberekî dî hey û şirkê biket. Ne, îhtîmal êk bihêt bijîte xwe bisilman û bijîtine ez dîf Muhemmedî çim sallallahu aleyhi ve sellem û digel hindê ew bihêt ebdîniya êkê dî bike ji bilî Xwedê. Wê gavê ew her ferqî navbeyna wî û wî muşrikê Qureyşiyê hingî Pêxemberî aleyhi salatu vesselam şerê wa dike. Ma ferqî navbeyna wî û wana de çi ye? Çi nîne ebed. Çi mirov bêjte xwe ez dîv Muhemmedî çim, an bêjte xwe ez dîv şeytanî çim, an bêjte xwe ez dîv Xwedê çim, an ez dîv Yûsifî çim, an ez dîv Mûsa yan Îsayî. Heker mirovî ew kare kir yê ew pê kafir bûyîn, dê mirov jî pê kafir bît. Aha. Ji ber çi ez vê nuqtê dibêjim? Da bizanim ku nuqta merkezî dînê me de ya li ber me aloz bû ya berze bû. Û hemû ev tiştê henê ye, ev bîr û bawerê henê ne, mirovî dikene Musulman ha. Yani okey bibîte Musulman. Yekem tişt em bijînê çi bêje? Eşhedü en la ilahe illallah. Çi mena la ilahe illallah? Yani çi ilahêş hejî ebdînî nînin ji bilî Allahî. Wextê fikre li defte bû, ev e tu li ser dînê dirist. Ha bi vê tu daxilî eslan îslamê dibî. Baş e, hey hindî tu vê axiftinê bêjî bes emelê te muxalifî vê axiftinê bît. Gava axiftina fayde diket an naket? Yani hindiyek bêjî çi îlah ji hejî ebdîniyê nîn ji bilî Allahî û bihêt ebdîniya êkê dijî biket ji bilî Allahî. Ma defa axiftina çi fayde biket? Çun ne? Û muşrikê Qureyşiya ev tişte vî tiştî law tê digihiştin ha. Yani dizanî kakilka dînî ev e. Ji ber hindên li wana ecêb û got ece'ale el-alihete ilahen wahiden inne hâzâ le şey'un ucab. Yani ev Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yê hatî ilahêt me hemiya bikete yek ilah tenê ebdînî bûyî tenê bît Xwedê ev tiştekî ecêb e. Divêt em jî vê têbigihîn ku fi'len ev e kakilka dînî ye. Aha. Û ev fikret serê me de rasix bî çunkî bêyî vê em naçine biheştê ha. Û bêyî vê em did kafir bîn. Û bêyî vê dê em jî wekî wana bîn Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem şerê wana kirî, Pêxemberî aleyhi salatu selam kuştîn û ayetê Quranê hatîn ku mesela ev tenê di her û her cehennemê de bin û biheştê bi çava nabînin û Xwedê Teala lê naxefrît lê naxefrînît û emelê wana ji hemiyê pîç e. Çi jê qebîl nabî. Hat vê em bisurman xwe li vê fikrê hişyar kin û zanîn ev e kakilka dînê me û aha ji vê fikrê diyet xwe fikrê diyet xwe hemiya li ser ava kin. Jiyana me hemî li ser vê fikrê bête avakirin. Ku ebdînî, xwişkandin, dîvçûna me hecî bes bo Allah ye ne bo kesê dî ye. Û ji wan tiştê bisurmana ev rû ke têda la dayî ji vê fikrê ji wan tiştê biçîk yê bisurmana têda la dayî Mesela xusûsiyeta şexsiyeta îslamî ye. Yani bi Surmanî şexsiyeteke xas ya heye, taybet ya heye. Wek fikir, wek eqîde, wek silûk, wek rêveçûn, wek rabûn û rûniştin hemî tiştê xwe taybet in. Îslamê şexsiya xwe xas heye. Cuda ye şexsiya cihiya, cuda ye şexsiya fela, cuda ye şexsiya êzdiya, cuda ye şiya bûziya û ya îslamê cantirîn, paqijtirîn, kamiltirîn şexsiyet e. Ji ber hindê bisurman çunkî ya wî şî hemiya çêtir e. Nê muhtacî hindê ye çît başît êkî dî bigerît bi xwe bînît. Û îslamê we nekiriye ji şi cara. Yani çunkî me îslamê şexsiyeta xwe taybet hey. Çi cara dînî me ne raba berê xwe bide tê ka çi tiştê baş li dev cihiya heye de em jî bi xwe ştî walê bikin. Ne hema heke başiyek hebî da li dev me hey. Çünkü bu çi? Çünkü ev şeriatê bu me hatî Xaliqê erd û esmana ye danayî. Ya du me şemiya baştir danî. Panê payê wa yê wa ji her xwedê dana bû bes wana guhart. Ew tiştê guhartî neyê biçîk û neyê kêm bû. Ji ber hindê şexsiyeteke xas bû cihîya çêbû, şexsiyeteke xas bû fela çêbû, yê me her me wekî xwe. Baş. Ev çi digehînît? Ev hindê digehînît ku tu ne keseke daîfî, te xudan izzetî, xudan kemalî, te tiştê xwe yê hey, yê te şî hemiya baştir û lawtir û filan, çinawî tu xwe bû bişkênî, tu xwe bû zelîl keyî, tu xwe bû rezîl keyî li dîv biçî. Bes bi heçe ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Wehyê ya bo hatiye gotin ku bisurman dê vê îzzetê, vê newê şexsiyetê ji dest den, dê xwe kêm bînin beramberî wa, ji ber hindê ya gotiye me, Letettebi'unne an letettebi'enne senene men kane qablekum. Gotî hîn dê li dîv sunneta berî xwe çin. Hezwel quzzeti bil quzzeh. Hetta lew dexelu cuhra dubbin an hucra dubbin ledexeltumuhu. Û heta yani hîn dêl dîf evet berê xwe çin behsê cihû felaha pişt dimayîka hedîsê pêxember xwe dibêje sallallahu aleyhi ve sellem. Wek kî wa hende hedîsa de hatî boz boz dêl dîf waçin heta xub çine kuna bizin mişkî ve hîn jî dê dîf raçin. Yani dê çil wehêt hîn dê vî nematî vê şexsiyetê vê îzzetê ji dest den. Ji ber hindê vêt em bisurman hişyarî xwe bîn gelek. Mihawile bikin bêhim zivrîne ser şexsiyeta xwe ve. Wî tiştê Xwedê bo me vî dînî de danay, şerîetê danay, lî fê biçîn jêla nedeyn. Boçî? Çünkü rêka wan rast berev cehenemê ye, ya me rast berev biheştê ye. Tu li dîv kê biçî dê gehê netîcê wî ha. Bila tu kafir nebî hinde tişta. Yani te tiştê heyîn tu wekî kafir bikê tu kafir nabî. Mesela nek cilgê xwe yekî wale biket kafir nabî. Bes di gunehkar bît. Ha sera vê gunehê dê xor çû berev cehenemê. Yani ev dê rast çi weke çû cehenemê ne ne ne. Em behsên dikin ku ev e sebebe bûyerê. Vêca çi tu çûyî çi tu neçûyî ew Rabbul Alemînê bi rehme û Rabbul Alemînê şedîdul îqab e. Tu wekî em bijî tu şansê xwe, tu rizqê xwe. Vê diyê mirov yê hişyar bît. Şêx Abdurrahman bin Yahya el-Muallimî alimekî Yemenî ye mirovekî Xudan ilm û eqla Rabbil Alemin Subhanahu wa Teala ilmekî ecib, eqlekî ecib dabûyê. Kitêbê tu nivîsînî tu ev tiştê ser diyar û aşkera bû. Kitêbekî heye navê Fadlullahi Samed e. Şerha Edebul Mufredê ya İmamê Buxarî. Edebul Mufred kitêbeke li ser adab û sunenet Musulmanî ne ka musulman çawa adabê mirovê musulman çine exlaqiyatê çine sunenê tu yê rojane ew tişt ser rabûn û rêniştinê û van tişt hene. Ewî alimeke bijnê Fadlullah el-Hindî yê hatî ev kitêbe ya Buxariya şerh kirî. Ji muhellimî hatî bû teqdîm kirî. Yani pêşekiyek ya bo nivîsî. Tu pêşekiyê de dibêjî Bêjin min hizira xwe kir di waqe'ê bisulmana de ev waqe'ê nû ke bisulman keftîne de şikestin û paşkeftin û eva henê ya dînî ha paşkeftina dînî. Got min hosa dît ku di zivrî te ve bû du egera. Ya êkê bisulmana ew tiştê ne ji dînî yê înay kiriye ji dînî ya duê ew tiştê ji dînî tatbîq nakin. Ew tiştê ne ji dînî yê înan kiriye ji dînî û ew tiştê ji dînî tatbîq nakin. Got îlac çi ye? Îlac ama hema bes zivriye ser ya durist. Hema ew tiştê ne ji dînî ji bîniye derê û ew tiştê ji dînî tatbîq kê. Te hende sunnetê tên Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yê bute danê rojane rabûn, rûniştin, xwarin, vexwarin û eqîde, bîr û bawer ev tiştê tenê exlaqiyat. Wana tatbîq kê û tiştê ne ji dînî bihêlî. Di çawa vê çendê zanim ka çi tiştê min dîv dînî ye, çi tişt ne dîv dînî ye. Çunkî mirov yê hema dihê zirket em hemî dizanin başî çi ye, xerabî çi ye, ne tu nizanî. Dinyayeka sunena ye tenê mirov nizanî. Vê tu bêyî bixînî. Ha suneta pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem berê xwe bideyê rojanê tu çawa borîn kitêb tijî ye ser hatîne çêkirin. Ji yek ji wan kitêba me Edebul Mufrede eger yekî bi destkeft bi xwe bixînî di faydeyekî mezin jê bînît înşallah. Yek carê yekî got xwe bide te şerhekê li ser. Ya Îmam Buxarî wekî Riyadus Salihîn a Îmamê Newewî wekî gelek kitêbê dî ser van babeta hatîne çêkirin. Bes el muhîm îlac ew e bi zivrîne ser wê ya Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bi xwe danê. Ji wê şexsiyetê nederkevîn, wê şexsiyetê nehêlîn ya İslamê bi me danay. Ji wan tiştê bisurmane ev rûketê de ev şexsiyete hêlay mesela teqlîda kafira. Et her tiştekî de yê ew pê meşhûr û keyfê dikin û û xweşiyê jê dibînin. Û ji wan xastir hêşta mesela serê salê, Christmas. Hefla serê salê. Lêborî ve yani vêtin ev tiştekî gelekî wazih be ku ev îlana dijminkariye li ser dînê me. Vêt em vê wisa me wergirt ba bes nûke em wisa werdigirîn ku ev qeziyeke adî ye Bes pa hindek Musulman bijin heram hindek bijin helal e. Heke ev xwe mesela Christmas eyda serê salê xwe navê çi bî taban bila bila nebijme Christmas xwe serê ser sal درسته ev ebed mesela ne tabiî şexsiyeta me ne tabiî ne gel fikra me İslamî guncît ne dirist xweşiya me tê de belku ya bi zildî wê ye wekî dinûke bû me hêt ji delîla Îşkalêt mezin mezin me yêt gel heyîn yêt fikirî û yêt eqedî û yêt fiqhî û yêt bes subhanallah bisurman yanî wê çavîna berê xwe tenê bi çavekî gelekî kêm yê besît û nik nik wî adiye biket û hindek naken nik wana ne adiye biken bes nik wî adiye hindekê dî diken û mesela wekî tiştekî bi sonahî dê tu bînî mesela dikanet bisurmana Xemlandîn kojeka dona ber dergehî nivîsanê serçikirîn ev hebû sala 2012 û 13 û filan û 2020 û 30 û nizam çendê. Û ev xwe ev e yani heçe ku xeberekî wazih ekser şer'î xebera bişte mirovî. Haya wasa ev bû me wasa bû me musulmana. Bû çi? Ya yekê. Ev eydet hene, ev münasebet hene, mesela serê salê münasebeyeke hête kirin hindê bi wê helkeftê ku haşa Xwedê kurê bûyî. Hîn zan wextê bijîne sala mîladî. Mîladî yanî ji dayikbûn. Dirist e? Behsê mîlada kê ye? Ya İsa ya aleyhisselam. Û İsa li defona kurê kê ye? Kurê Xwedê ye haşa. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله هذا قلنا خديت سورة توبة ده توبة يعني مايدة عشان هر دو ده هاتي هر دو ده هاتي او يد بجن خدي كره بوي وابد وقتی نو بجن 2023 مثلا يعني ابد 2023 سال سر هندي بچون که خدي كره اولا في فكرة دف ما واضح بيت شنی باشه هکر نب في مناسبه بيت يعني نب في مناسبه بيت كو خدي كره بوي هر كيفيت بن عيدت وافا مادام عيدوانا بس جاري قضية أساسية أو هم هميت زانين صلاة ميلادي وبحث في صحبتي أو كاس شنو خب خدعيني تو خو خشيم كاتو لا لا بحث عندي أو عقيدة مروفينا أو وانا أف أف سر صلاش برهندي هداناي وما بصرماناش جارش ناحية بس أس تاريخي بحث كم ما شخصية خو خاصة هاي ما تاريخ خو هاي مع العلم تاريخ خلت ابو بو معلومات يعني هكر عمري هكيك صلاة دو زاري ببيت نو كده عمري حسب كان چند ام 22 ابو خلت اه عمري بي دفمنه 22 عمري بيدا 23 وتشتاك وصا صلاة هجري كرتلاش صلاة ميلادي نه روجكا هر چند سالك بيتا سالك يعني جالك معانو كعمري خلت بيجن وتزانن هزر كان مثلا 16 سال ابخو 17 عندك هزر كان 17 ابخو 18 عندك هزر عمري 20 سال ابخو 22 فيدن ديف چونکه هم شريعتي ده صلاة هجري لازم حساب كين حتى جا وقت تيك هيت بيجيتن والله ما باش ابو هندي كمرو في زريت خود داب كاتن صالك سر عمري بيفاتشو صالك ونه هي نه روش بسر عمري دابا ما خنا ساولين يعني خو بلا كيفتنا تو صوت بيجي بس شو لقى باش محاسبة عمري خود كم تو محاسبة عمري خود دي في صلاة ميلادي كي تو خلتي جبر هندي زكاة اجي هر بو معلومات از اخذنا بجم زكاة اجي هر دل دي في صلاة ميلادي ده نه صلاة هجري يعني كي هيفا اك دابيت صلاة بشتي هيفا اك ميلادي يا فا يا نصرانية فالله صلاة بيت وقتی هكا وجهين هر هيفا اك وروجه او هند روجه سرفه برين ونفسي تشتي وقت بحث قراءات كان قراء يعني عدة جنكي وتشتوصا مطلقة وفلانة فقيدة هر ديف يا هجريتشن نال ديف يا ميلادي ما بصر شخصية خو خاصة تايبته يا ما يعني بوش ويا ما درست يعني رب العالمين قرآن دابت إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. فالدين مكم يقيم ها أفايا هي ظلم النفس خونه كنا تشدي في يدي ويدي ويدي هرا أو واضح يعني كمسألة تاريخي وعددي وحسب كرن نعم ما أو ما خو طيبتها هي يعني بوش هم بچين يا ايكي دي بين با دنيا خر ديف شيتو با فلان. جبير نگه دنیا خر هدي هدي يال ديف تشتكي ديجي شيت ها يال ديف هندي چنو که کرک شیب کرکی بکد کچک شیب کچک بکد ظلام 45 سالی بچید دف بچی ده 11 سالی ها. دنیا هدي هدي برفنده بچید. تو نکل دیوه چوی صباحی دل دیفوی چی و چند خلاص نکل منظمات هنا دانان بو کسی و و شورات كان دفاعش حقي و فلان مرو فيه شعر خوب الدنيا هميل ديف شيت مرو جل ديف شيت ها. صباحي تهندي كوريتا در كاتم توصا كچتا در كاتم توصا خود ما همي بارز جوی باخلاقي يعني مرو فيه شعر خوبيت باش. اذا اولا وقت تاريخيا ما بصرمانا يا امجد برين وقت عقديا. وقت عقيدة بيرو باور. اللي ما رب العالمين كرن هنا كتشنينه جنينه حاشا. سبحانه أن يكون له ولد. باقجي وبلندي بوي بيجي چنده چونکه اوه كيماسيه ها. تو بيجي خود كره هي الدنيا ما داش برنده چنابي تو بيجي خود كره هي كچا هي جنا هي حاشا. كيماسيه. Çünkü wextê te got Xwedê kurê hey mena wê kurê tiştî jî lazim e ştî wî bît. Yani lazim e Xwedêyekê dî hebît. Bûne du Xwedê. Wextê bûne du Xwedê baş e vî tiştek vîya êdî tiştek vîya ya kê diya diya kê bihête bi cih înan. An lazim e ya her duka û du jî yeke çênabît ma yekî divêt yekî nevêt ma di çawa her du bihêne cih înan. Dirist e? An ya yek ji wan wextê yek ji wan hate bi cih înan ev mena yê dî ne Xwedê çikî zayîf e. Amirê yekê diyê ser wî re. Û heker ya her duka nehate bi cih înan ev her du derkeftin aciz mena wê her du ne Xwedê ne. Ez vê muadeleyên tê bigehin. Ji ber hindê gotî lew kana fîhîma alîhetun illa Allahu lefesedeta. Û gotî ولعلى بعضهم سورة المؤمنون ده ولعلى بعضهم على بعض ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض هكا هو سوا إله جدش بلي خدها با هما هذا خلق خو هذا خلق خو وهكا في فيو با ما خود يفي بكت في فيو با اصلا هما ند بنا خودش اولی بو چی چونکی دو خودت هین اوه ملکی وی اوه ملکی ویه معنی هنده تشت هین نه ملکی یدینه اذا نو خودیا قوتاوی نه ملکی وی نه کامله هنده ملکی هی یکی دیه يعني ما عقلا ابد ناگونجید گل عقلته و شنی بوده دیار بیچ عقلا هر دیسا ده بجم کو مثلا او اوجد بجن کو عیسی خدای و فلان و نه خدایه هر عقلا ها بو چونکی تو زانی مثلا بجي عیسی زادت خور آه يعني محتاج زادی بو اگر نه خور بازا چه اذا محتاج عیسی چو دست او دبجن مروفك عادي وبله اذا خدای محتاج دست آوه حاج باشه ها عیسی دمایی که چه هات نکوانا هاتا صلیب دان باشه چیا دیفاعش خوب کتانت چیا هەگە گوتی چییە پا بچی دیفاعش خۆ نەگر معناوی پێ ڕازی بوومە نە پا بچی هین عاجزن سەرەتشتێکی ئەو پێ ڕازی هەگە نەچیە معناوی خودی بێ ضعیفە واضحة يعني عقلا تبشينه أبتنا كيف بري وهو صاب دها و صدا و هزارها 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 مليارها دليل يتين سر حقيقة في فكري كو خدي حاشا كرة كبيت وأف هني كرة خدي بيت وأف خدي بيت أبتنا كيف عقلي مروفي. جبر هندي أو جد آلوزن. وقت بين إن الله خدي سينا وإيكا وفلان آلوزن. نزان چا ويجي تفسير كان شرح كان. یکی درسته گهین کچا خود سینه و ایک تنیج النكمة واضحة. رب العالمين اكتنيها نا شكر جيبوينا نا تشكيش نا خدان حاشا جنا نا محتاج فانا غني عن العالمين. يا رب العالمين يبي بنادش همية. باش هذا واضح. اذا قال فكرة ما ناقون جد وك فكر وك وك عقيدة. وديال عقلي جنا جد في هني. شنين لك ما أفا هني جريمة كتتكرن. جريمة من أبشع الجرائم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. أو يقول خدي السنة أن خدي إيك سيا كافر بو. وقلت إنه من يشرك بالله طبعا شرك شرك ما كنا دخل كلا شريكي إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة يشرك بيدخل تعالى بحاشا لحرام كي. هذا هي وهذا القرآن أنا مثلا رأي مذهبك أو فلان أو أنا أو هذا القرآن قلت نخذ سبحانه وتعالى. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. أي قلت المسيح كرة مريم خذيها أو كفر. هذا جي قال في شني؟ سيرفر شريعتي كفرك شركة وبحشت سرت حرام كانوا دهر جهنم دو بأبدي و پیغمبری صلى الله عليه وسلم. يا ابو مديار كري أبا ناش تجتمع قلت من تشبه بقوم؟ فهو منهم أبو داود الروايات كت. خشتي قومك لبكت أو شوانا تو به تشبه واقعي ها وأنا عف مناسبة هاي درسته مناسبة بونا خودي وفلان وخودي سنة وأبا وتشتاني تو رابي بچی خواه کی ولی. طبعا اوه جیر گیرید هگه خو أو بجنن اوه نه مناسبه بونا خودی اوه مناسبه کادی نظام نووی چتشته عید قیامت هنده نوو بود دانن. من تشبه بقوم فهو منهم. تو تو خوشتی قوم گیلی بگه اوه تو شوانایی. Ji ber çi çunkî te şexsiya xwe xwesa heyî. Te wek misilman şexsiya xwe xwesa heyî. Ji ber hindê ya hatî wekî İmam Ehmed rîwayet ket û Ebu Dawud û xeyrî wî gotî zalamekî nezir dabû ser xwe kiribû nezir ku hêştirekî li bewane bidet. Li wêrê serekî bidet hêştirekî bidet li wêrê. Bewane navê erdekî ye. Zalamekî ser xwe kiribû nezir ku hêştirekî li wêrê bidet. Hatin gundê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Got ya Resulullah vî zalamê henê divêt hêştirekî li wêrê bikete qurban. Gotê Pêxemberî çi gotê aleyhi salatu vesselam? Gotê hel kana fîha wethenun min ewthanil cahiliyeti yu'bad. Sanemek li wêrê hebû wextê cahiliyetê xelkê ebdîniya wî dikir bewane. Gotê la ya Resulullah. Gotê fehel kana fîha gotê hel kana fîha eydun min a'yadihim. Eydeka eydeka xwe wana li wêrê dikir? Gotê ne. Gotê ufî bî nezrik. Nezrê xwe bide. Madem wana çi eyd berî hingê li wêrê nedikirin û çi sanem jî li wêrê ebdîniya wana nedikir, nezrê xwe bide. Got çünkü la vefa fi nezrin la vefa li nezrin fi ma'siyetillah ew kema qala aleyhi salatu vesselam. Got çünkü vefa bu ma'siyeta Xwedê danîne yani ikte ser xwe kir bîta nezr tu ereqê vexwî ev bi emriya Xwedê tu wê nezrê bi cih naynî. Berê xwe bida xwefna Pêxemberî aleyhi salatu vesselam yê tekîdê li çi diket? Nuke nezr êk serekî qurbanekî bidet xêr an guneh e? Xêr e. Bes wextê gotî li filan erdî pêxemberî çi got aleyhi salatu vesselam heker ev erdê henê cihek bît muşrik lê îbadetekî biken yan keyfekî lê biken do biştê we neke. Do bes ebdîniya hûnê ebdîniya hûnê qurban dona qurbanê ebdîniye do xwe ebdîniya te jî wekî El cihekî nebît ku ew lê keyfê diken ew lê ebdîniya tiştekî dî diken. Ebed do tu te çi serî we veneçit xwe tu nêzîk nebî. Ji tu hizira xwe bike. Heger hat û ebdîniya Xwedê li cihekî çênebît yê ku şirk lê dihête kirin yan keyfa kafira li wêrê. Podê çawa tiştekê mubah çêbît li erdekê wisa. Yani çawa? Li cihekî hey kafiyekî ya hey, menteqekî ya hey, bajarekî hey tê de hefla serê salê dikin. Heke xwe çênebît li dîf hedîsa pêxemberî ha vê hedîs sallallahu aleyhi ve sellem. Xwe çênabît tu biçiya wêrê qurbanekî bidey. Çünkü li wêrê eyda kafira lê dide kirin. Podê çawa çêbît tu biçiya wêrê hema birniya xwe rê pêş le'bê an sehkeyê ka dew çiken. Xwe çênebît tu ebdîniya xwe dê li wêrê bikey. Dê çawa çi tiştekî mubah key. Fit mirov hişyarê xwe bî sehkê pêxemberî aleyhi salatu vesselam çend xasiyet û te'zîm û mesela mezin kirî ku bes çi tiştê te wekî Kafiran û hema serîh gotî xaleful muşrikîn an xalîful muşrikîn. Gelî bisulmana muxalifa muşrika bikin. Tiştî wana negen yani tiştê xwe emden guhorin wekî wan nekin. Gotî mesela hedîsekê de got rehê xwe berdin sibêlê xwe kurt ken. Çünkü muşrikê wî wextî waf emre nebes bû hingê bûn û kevjê. Muşrikê wî wextî çi dikir? Simbêlê xwe berdan rehê xwe çêd kirin. Gotî muxalifa wana bikin. Û gelek gelek sunnetê dî Pêxember aleyhi salatu vesselam yê herîs bû ser ku mirov muxalifa vana biket. Her Quranê de got ve qed nezzele aleykum fil kitabî en iza semi'tum ayatillahi yukferu biha ve yustehze'u biha fela teq'udu ma'ahum. Eger got bu hewa gelî Musulmana suret En'am. Bu hewa gelî Musulmana hatiye xaret kitêbê de eger hatul erdekî kufr bi ayetê Xwedê hat nekirin, kufr pê hat nekirin. Yani manê hefle kirin hindê iniyeta hindê ku Xwedê kurê bû ev kufr e. Vê iniyetê hefle bike di kufr bî. Ew yustehze'u biyan istihza pê tê kirin. Fela teq'udu ma'ahum. Wêrê nerên heta yexudu fî hedîsên xeyrî îlla ew axiftina dî bi xwe bêjin ne wê axiftina kufrî. Kengî got heke te vekir innekum innekum izen misluhum. Got hîn wê gavê diştî wa bin wextê hîn çûne gel wan mirova yê kufriyê dikin û filan hîn defa bila tu bi xwe kufriyê negehîş. Bes tu çû pê razî bûye ve tu wekî wê tu wekî wî kafir bûy. İnna Allah cami'ul kafirine vel munafiqine fi cehenneme cemia. Dîsa Ulema hindeka icma yo neqil kirî ser ku müşariket eydêt kafira da ya haram e. Û belku hindek ulema çawa tefsîr kirî والذين لا يشهدون الزور واذا مروا باللغو مروا كراما. فاتك قرآن سورة فرقان ده بحثي چت كت رب العالمين بحثي عبد خدت كتيد باش وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض على الارض هونا واذا خاطبهم الى اخره مدح عبد خدت كت صفات وانا جان باش بيجيت. Û piştî hingê behsê wan diket ew ê ku dê Xwedê Teala lê xefrît û tewba û qebîl ket. Û yek ji wan sifeta ew in yê şehde zûriyê nekin. Şehde zûrî çi tişt e? Ji mufesira bin Kesîr û xeyrî wî û gelek mufesirê dî neqil kir ji Mucahidî. İmam Mucahid Xwedê jê razî bî gotî ew e eydê muşrikan e. Û ji Ibn Sîrînî ya hatiye veguhestin nefsê tiştî got ew newê eyd muşrika dikin. Ji Rabî ibn Enesî û İmam Dahhak û xeyrî wî ji gelek ulemayê dî gotiye ev yeşhedûne zor ev eydê muşrikan e. Piştî hingê Peyğamberi sallallahu aleyhi ve sellem ya bu me diyar kir. Wextê behsê eyda kiriye, ev hedîse hemiya meşhûr e. Wextê serdemê cahiliyetê hinde eyd hebûn. Alemê bi xwe ihtifal pê dikirin. Keyf pê dikir. Wextê dîtî hindek Musulmanî wet dikin Peyğamberî gotê ve çi aleyhi salatu selam gotê eve rojeke em bi xwe keyfê dikin ser wextê cahiliyetê jî me bi xwe keyf tê da dikin. Gotê Rabbil Alemin bu hewayê bedel kirîm du eydê dî. Çi çi? Ramazan û Eyda Hacî yani Eyda Qurbanî. Yani tu xudî bû bedel kirî. Tiştekê bû te danê te xêre tu keyfê tiştekê dît key. Ji ber hindê dê mirov şexsiyeta xwe ji dest dat. Ji ber hindê wextê bîte Eyda Haciya an Eyda Remezanê xel naderkevî eydê naket bi hêceta hindê wela me taziyet heye. Wela me eyd nîne, wela me şehîd ve hewemî û eyda serê salê serê xwe dixwin. Ka taziya çi lê hat? Ka rêzgirtina bû şehîd û mirî û qewmiyeta we ka çi lê hat? Bû çi serê salê dernakevît? Bû çi carekê hefle serê salê nahêne men'e kirin? Hêceta hindê bêjin ev e me şehîd em xembarîn. Bes wextê hê şexsiya İslamî tê destdan bû eyda bisurmana bi tenê ya İslamî bi tenê dê ev hêcete hêne girtin. Bû eyda dî nahêne girtin. Dê seke eyda haciya ezmanê hindeka 4 mîtra de dirêj bî. Dibêjin bila kes neçite hecê. Paritxane de ne ereba. Û her ew pîça mirov çin parê xwe didene haşa jinkê dehmen pîs li Tirkî. Wan hinde dewletê dî. Wan diçine merqesa kiçkêt ereb tên butreqisin. Pon bûç parê xwe didene pon ew ji her ereb in. Ev tên van merqesa butreqisin her ew jinkê bê ser û ber her ereb in. Bûçin parê xwe didene. Bes şexsiya İslamî manê ji dest day. Wekî bi Sulmanek teamulê nakin. Ew her ew mirov ew ê hinde gozinda dikin ji bo parê dixel dene umre û heca gozinda nakin ji bo parê têne serf kirin li heflê serê salê. Hema ew bes ew parê dene şairekî şu wextê tê bû strana dibîjt ew li ber direqisin. İhtimal edê sed heciya pê fireke hecê. Yani behs dikin yani min tekîd ez nizanim çendê dene rastî bes yani behsê deftera dikin. Deh deftera û tişê wisa yani beter. Û vêca û masrafê te kirin û ereqê te vexwarin û cerîmê te nekirin û û û. Ji ber hindê mirov mirovê îmandar yê bi sorban şexsiya xwe xwe kêm nake bo tiştekî wisa. Te roja keyfa xwe hey roja keyfa xwe keyfê bike. Ewa ne roja te bît her vê rojê çi hesab neke. Şinî tiştekê dijî tê de her yê xelet tarîxî yen bîra min hat xwezî min wê gavê got Mesela 12 şevê bîta rojeka dî 12 şevê na bîta rojeka dî me bisulmana mexreb bîta roja piştî wê. Ama xelas wextê nûke mesela sêşembe spêdê sêşembe nîvro sêşembe êvarî sêşembe wextê bangê mexreb da bû çarşem. Ev xwezî min wêrê got ba min ji bîr kir bes subhanallah nûke ber rahate bîra min ji ber mesela wextê 12 şevê tişta hildiken û filan. Mijin ala esas bo rojeka dî ne ne mexreb ya bo rojeka dî xelas çu yani ya şuwa çuya bes 4 5 saet e. Mirov hişyar bî van tişt henê ebed. Şinî tiştekî dî muhîmî hey. Gelekî tên xwe jî xişîm dikin. Mesela xîretê li ser dînî. Mesela xîretê li ser dînî. Êk heke bihit xebera bijîte babê te. Xeberê pîs bijîte babê te. Û ew mirov wî mirovî kerbeka digel babê te hey bi xwe xeber gotinê. Rojekê hat dilê xwe lê hîn kir xeberê pîs gotinê. Her sal hindî keyfa wî hatî. Her sal wê roja xeber gotîne babê te bi xwe dikete hefle. Tu bi xwe didê mişarika wê heflê key. Yani dikaneke hey baş e em dibêjin dikana cîranê we ye. Cîranê te û bavê te mişkîliyat gelek hene. Cîranê te û dayika te mişkîliyat gelek hene. Baş e. Rojeke dilê xwe hîn kir têr xeber gotine dayika te û bavê te. Her sal wê rojê bi xwe tişta belaş dete alemê. Pê minasebê. Tu dê çi tişta ji wê dikanê înî? Panê eva ew dikin ha ew e xeberê digotîne Xwedê her sal pê minasebê tişta belaş dikin û erzan dikin û firoşin wan bisilman çîn jê tînîn. Xebera dibêjine Xwedê wextê dibêjit Xwedê kurê heye ew xeber ne naxifna min e. Peyğamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem vedguhêzî tiş Rabbil Alemînî subhanahu ve teala hadîsa Qudsî da İmam Buxarî veguhastî. Got Xwedê dibêjît peyğamber bêjit aleyhi salatu vesselam. Yeştimunî ibnu Adem an yeştumunî ibnu Adem. Kurê Ademî xebera dibêjite min. Û min direwîn derêxît. Wa ma kana yenbagî lehu en yeştumenî an en yesubbenî an en yukezzibenî. Lafza hedîsê deqîq li bîra min e. Û bûyî nabît, bûyî çênabît ew xebera bêjite min. Çawa xebera dibêje Xwedê? Çawa xebera dibêjitin? Ema şetmuhu feqewluhu inne lî weled. Xebera wî ew wext dibêjitin te kurê hey. Eh, hey dibêjit Xwedê kurê hey û her salê heflê pê minasibê dike. Xebera dişte Xwedê. Û em ê çîn bi xwe adî vê met'emê yê çîne tê ve wê dikanê em çîn tiştat în û pîrozbahiyê bi candek lê ku dikin. Xîreta ser dînî kanê ye. Yani izzeta dînî kanê. Mirov vî dînî û mezinkirina vî dînî ezîz e. Ke bi Xwedê ne vî dînî bît. Mirov ebed Ê rezîl e, ê zelîl e. Hemiya hadîsa ya minafiqa gulê bûy wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hatiye Medînê. Münafıqê şeş derve bûn. Wextê zanî Pêxemberî hatiye wê aleyhi salatu vesselam. Got humul lezîne yequlune got yequlune la irraca'na ila el-medineti Çi? La yuxricanna el-a'azzu minha el-azal. Got heke em zivrîne Medînê em dê ew ê ezîz rezîl keyn û derêxîn. Behsê kê ye? Behsê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Gotî ala esas ew nuke yê ezîz e em dê rezîl keyn û derêxîn. û em dê ezîz bîn û em dê haşa Pêxemberî. Reîsê wan kî bû? Abdullah kurê Ubey kurê Selûlî bû. Wextê ew axiftin gotî Kesê biyanî jî ne kurê wî. Li derê Medîne rastiya. Şîrê xwe hazir kir. Bavê wî hat şîr dana ser milê bavê xwe. Got Xwedê tu naçî ejo. Got çi tu naçî? Gotî te gotî ez di Muhemmedî derê xim yê rezîl. Got Xwedê tu naçî ejo. Heta tu nebêjî ez ê rezîl im. Ez ê ser şorim Muhemmedê ezîz. Ez bavê te me û tu bavê min bî tu xwe tu kî bî. Bab Xwedê nehêle biçite jor. Heta gotî ez ê rezîl im. Ez ê ser şorim Muhemmedê ezîz e şi nehêle biçite jor. Izzeta dînî. Xîret li ser dînî. Zanî pendê ne ezîz e û qedrê bavê xwe bigirî. Pendê ezîz e qedrê pêxemberî bê girtin sallallahu aleyhi ve sellem. Û tu pendê ne ezîzî yani wextê çend eyda pîroz tên tu pendê ne ezîzî ew qedrê te bigirî bijî Allah xweş mirov hat eydan pîroz kir. Tu pendê ezîzî wextê xwe dê qedrê te digirî zanî te ji ber wî te pîte bêkî nekir. Heke xwe ew kesa bavê te bît. قل إن كان آباؤكم أو أبناؤكم أو إخوانكم أو عشيرتكم وأم يعني بحث الدنيا قالت أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيل قل تربصوا فإني معكم من المتربص هكا افتشت هني فيا بدي بابت و تجارت و بارت و همين نگاه خوش تو فيتر بش خودي خو بگرن دل قیامت يكدو بين دي صحبت چله کا غیرت لسر دینی بو مروفکی بصرمان شنی فجافا موديل نو كذا كاتيني حاشا هندek kêm aqil. Eve gel pêk ve jiyanê nagunjit. Subhanallah. Pa bo çi ew tên eyda me pîroz dikin? Kê çil kê kiriye? Ez me te me şexsiyeta xwe heye ve dînê me ye ve xebera dişte me çê nabî tu eyda pîroz kê xilas çû. Kê çil kê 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 derê xistiye? Kê kuştiye? Kê heram ev. Ez boçî izzetê fexrê bi dînê xwe nebem, fikra xwe nebem wextê fikra me vebî. Û boçî ew fexrê fikra xwe. Pa boçî ew gotî boçî ew ew tên eyda me pîroz kir. Ma kê gotî bêt eyda me pîroz kir? Yani heke nat eyda me pîroz kir sed salî dî me dê bişte nexweş mirov in. Ne na bira ne pîroz kir. Kesê negotî were eyda me pîroz kir. Û ew ne ebed neş nîşan pêk ve jiyanê jî kin. Ebed. Ew ji nîşanê têk ve jiyanê ne, ne pêk ve. Wextê her du têk helbin ke nazanim musulman kiye fala kiye fikrê to têk helbin ne aloz. Ha nuke welê hatî nuke tu nizanî dêsî kîşkin fikrê musulmana kîşkin yê kafira kîşkin yê fala hema nuke berê musulman têk hetî nizan çi bijne kudu dibijin ma çi ew jî diçine biheştê. Subhanallah. Ji gelek şiwan mirova navê dînî jî daxivin ha. Direwa el fala cihiya û êzdiya û filan hatiye. Bijne hin hin jî dirisin herek şwekî xwe em hin jî diçine biheştê. Wala tu direwa letiye bira. Xwedê naçin. Xwedê ew nebîta bisulman naçin. Naçte biheştê. Bu çikî Xwedê dînê İslamê fekî delîlê heqî fî heyn. Delîlê yê dît batil in. Xwedê di Quranê de gotî İnne dîne indallahi l-İslam. Dîn li dev Xwedê be İslam e. Bes İslam. Ve men yebtegî gayre l-İslamî dînen felen yuqbele minhu. Hêva ayet sarîha hinde wadihe. Got her kesekî dînekî dijî xeyrî İslamê bigirît Xwedê jê qebîl nake. Bû çikî dînê dî xira xeberat bijne Xwedê. Wextê got Xwedê kurê xeberat bijtê. Wextê nivêj bû êkê dî kirine ji bilî Xwedê ve şirk e xelas. Ji ber hindê fikrêt bisurmana têk çûn aloz bûn tênagehin heqî û neheqî kişkin. Ev hemî ji ber çi? Ji ber wê têkve jiyanê. Pêkve jiyana İslamî çawa ye? Tu bisurman ser dînê xwe bi izzet bît. Welillahil izzet ve lirrasulî ve lilmu'minin yê bi izzet bît. Fexrê bi dînê xwe bet, şairê dînê xwe bi cih bînît bê tirs, bê şerm. Çünkü Rabbil Alemin divêtin em em ezîz bîn. Bê tirs bê şerm şairê dînê xwe bi cih bînît. Yê fala jî bila mala xwe bî ne em çîn kujîn, ne em çîn derêxîn, ne em çîn me çile negiriye. Bes em dê dînê xwe bêjin gehînîn çünkü ev dînê Xwedê ye. Xwedê ev erdeyê Xwedê ye û ew dînê em ser dînê Xwedê ye. Ew divêt erdê dînê wî tê de galib bît. Û hindek tiştê diyet heyîn, me divêt işaret bi demê dirêj bi sohbet. Ev delîlê heramiyet wazih in. Heramiya pişikdarî kirin di van münasebata delîlê wazih in. We dît ayet Qur'anê we dît hedîsê Pêxemberî aleyhi salatu vesselam we dît gel fikra me naguncît we dît gel eqîdê naguncît. We dît Pêxemberî aleyhi salatu vesselam nehiya me diket hindê ku em xweştî wan li bikin û ew delîlê dî hemî. Va delîla mirov teamulê biket. Baştir e şiwan delîlê nedurist. Delîlê nedurist Yani wextê hindek tên bij çêna bît tu bêjî Baba Noel ji ber mena Baba Noel yani Babê Xwedê. Mena Baba Noel ew bît an ew nebît her heram e. Hemû ji ber vê delîla. Mena Christmas nizam çi tişt e. Ne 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 ji ber menaya heram e ne. Yani ev ev haramiye hoyo hindê bava men ket gotî mesela eqîdê mesela bîr û bawera mesela hem xweştî qewmekî dîlê nekin. Do ke sibahî kes neyê bijt ne hind xelat bûn mena wê ne ev e ev e mena wê ev e ev tiştê helal e durist e. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.